Hallelujah. Mai sau patina se lua ma hallelujah. Te lua pati ma le hallelujah. Pai le tangata nau ia o tafa e le lei le atua. Amen. Hallelujah. Ia e mua na whatalo whatu le tato e ka le sia le nei tai au. Soa whamanu malo Yesu Keriso. Talo foi le sunga le apostolo. Sa ngase o ia le vai aso na tia nei. Ia, whaftai le atua o malosi. Toi whafoina le atua le malosi ia teia. Ia lau sunga le apostolo, pe ese me, se whale ma whakau. Ia, ok. Ese le mele wo ia la lang. Ua whaisi sao le sao o le whaafefe. Ma mea le moni. Pe o mea ele o moni au pe o whai ma mea moni. O sao ala le sao o sao ai a whita ma whainga tau le lalolangi. Au le taimi foi lea. Ua matua sao lava le sao o le mamalu o le tua. O le tele lau taimi. Tele isi tangata foi ngai kalangoa ki ei. Kalangoa mai lava la koi o le coronavirus. Ai mana tua le taimi lenga koa sa o le coronavirus. Nga whiaula na poskolo coronavirus. O le mea lea, o tātou. Pei ona sau noa apostolo lua vai asa taluai. O tātou o tangata tātou te mana o mia le mamalu o le atua. O ngole taimi leo o tātou wo iei. Wo tātou i taimi o whita ma whaingata. O le taimi foi le o matau tia le sau le mamalu o le atua. I le tono lana e kalesia. O le tele lau taimi, o tala no foi le aso le antene, ina sau foi le sunga ia le tofa ia tofilau, le fionga ia tofilau, whamai. O mana o mia tātou le amia tonu ma le whatotua. E sao la ona, e le mawhai ona o, ma le mamalu o le atua ia tātou. Pea le maua tātou, pea le tonu tātou a mio. Amen. O le tae aona le nei. O te fia tala noa i le mea lea. O se tala o te iloa ua mauti noa mo si la fia fo le tele o tātou. Ai anau mafuta o sa ilili atu le tua. E whamai le tua, tala noa le tala lea. Ono le tala lea. O le tala e winga le mamalu o le tua. Whamai la le tusi lea, le tusi i o suona na mata upo tolu. O le taimi o le sopoanga e le whanaunga isa la elu. O le vai o Yoritana. Yo suona na mata upo tolu. Tātou whaitau mai le whai upo mua. Se i o ilona whai upo e 5. A mōrau tusi whamai amene. Tātou whaitau whatasi mai ai i ia. Yo sua le tai au lava. O tu ua i la tau o setima. Ma o atu Yoritana. O ia a toa ma le whanaunga uma Israelu. O la antou no foa i le mea. O mawai aso e tolu. O na wheoa i lea o le au pule. Ma le autu. O la tau whai atu fo i le nuu. O whape atu. A o tau i lo atu le whaatola au o le wheneinga i ovalo o tau atua. O na tu ua le o tau o le mea tau te iai.
Amen. Famai le tusi ke nese rona mta upo sifulu male lua. Famai na fai le tua ya Aperamo. Aperamo tu ualo nu. Tu ulo tama tu malo ainga. Ai sawe halu le mea le lau fasino inatu ya te oe. Le nu o le folanga. Ona mavae le o Aperamo. Ua fitu au ngā tupulanga ua mavae. Ai o mai lo le taimine o Mose. Kuso Aperamo mai a Mose o fitu au ngā tupulanga i o le whanau ngā Israel. O le tala la le tusi le Yosua. Tuso le ua whamatala ina ua uma le fitu au ngā tupulanga le ngai Mose. Mai fast fulu tau sanga i na i le whanau ngā Israel tonu ai tupito. Ngā wala au wai le atua Mose. Mose aru e whai a whalao e ku maila ngu eo. Ona tanga o leo whalao ku maile ngu o Israelu eo. Ai o mai le taimi la o e kolosi le mele le nu na fola ina e le tua. Ai le yo ai Mose te tonu. Tala o tātou sila fia ho mai nalu Mose o ave le tua Mose lunga le maunga ma wha mata le nu na fola ina. O le taimi la ne tātou whaitau ina. O le taimi leo o tū mai le si tai o Israelu. O Yosua. Ai whaitau le tusi mua Yosua. Whamai ia le tua ia Yosua. Yosua, o la au na Mose wati. E le kolo singa Yosua pe le sopo ia Yosua le vai o Yoritana. Ai whamai le tua ua maliu Mose la ua wauna. O ni la ngona la mai le mele, whamai. E le ta ua le tua ia Yosua lona numana, ia whamai. Ua uma la auna o Mose sa hauni lo. O le telo taimi e mana o mia le au le kako ke ko vai ko. Tātou te o le mamalu o le tua, tātou le te vai tua, tātou te vai rumba. Mele le na fai aimi ia le tua ia Yosua, ua uma la auna e sa hauni oe. Sa hauni sa ue ave le nu e kolosi runga le nu na fola ina. Ai whaitau le tusi le tato whaitau. Whamai, e o haku le kaimi le la kolosi le vai o le kolosi runga i le luna fola ina. A la kafe le vai o Yoritana. Mele nga maho i manesa Israelu. O le mele nga kolosi ai a whanaunga Israelu. Ko o le mele nga papakiso ai a Yesu. Ai vai nei la le kaimi ngai te mire na mau atuai. O le vai o Yoritana, e pei ar ke leo le lau kele o le stage lea. E mawhai anga e kolosi ai. A le taimi o Yosua, whamai le tusipa ia, whamai, susu enga lau skolasipi me tau tusipa ia, whamai. O le taimi o Yosua, whamai e kolu ma le kuaka maila. Le mamao. O le kolu ma le kuaka maila, o longo winga e kasi ma le kolu kilomika, le mamao. O lono winga, o le lau tele nga, o le mere nga kafe ngele vai. Ai whamai le atu Yosua i le atua ia Yosua, sa haungi le nuu, ma taha pena. O le whesili la, e whawheo na tātou kolosi inga mea whainga taha tātou o langa, pe whawheo nga kako uo i manuia o le atua. Whamai le whai upo e lima, whamai Yosua ia le atua ia Yosua. Ia whampa ia ina oto. O kai ao le akua. Whai wawenga le atua. E ka hua ngei. Whamai le tus mai whapa ia ina. Today is ours. O ngei e ka kaunga kako whaia singa luenga. O kai ao whalenga luenga le atua. O le tele alau taimi. Kako peis le meo o tai ao. Le ke mehe kako whaia ngei. A whamai le tua Yesua whapa ia nei o tau. O le ale mea o le whapa ia ina nei o tau. Whamangalo le siles. Whai Yosua le nu, whamangalo le siles i whapa ia o tau. Whai le whamangala inga. Ia whai le loto mawalalo. Ma ia loto mawalalo, ia whamao tatou loto.
O ngā kai au e whai ele tua le wawenga. O le kele nao taimi, mana o le tua e whai le wawenga, a le ready ka ngei. Mea ngā le whamai ei le tuspai whamai, le whamai ei su le tua. Today is yours, tomorrow is God. O rono winga, e tauna whataua whapai e ina tātou nei. Ai rei whai e le tua le wawenga. La ngā le whapai e ina tātou, a le reis whamangalo, se loto alofa, se loto maua lalo, a le maua e ka kaule melea, e le maua e ka kaule manguia le kua. Mea le whamai e le tua i o sua, whapai e ina anu. Au kai au, o sau mo le miracle. Hallelujah. O le anau mea kaunga whai ngei, today. Fesiri oi ati oi. O le anau mea kaunga whai ngei. Inga i e maua le manuia o le tua taeo. Ke lore ke lo kako. E ofo ia. Iskaimi. Kau ke ofo mai yasi o kai au. Se i o kai au. Se i o kai au. Se i o kai au. A le whamai le tua, whai ngei. Lango kai au nga lua le mana o le tua. O ngei la oe, mau, kai au le tua. Hallelujah. Pero me Pero over mar sfuru kau sanga. Fa merka malonga o Stephen Poya, fa mai. Alu e fai o mea, ma sa le scala. Le scala no fai au como le o papkiso. Over mar sfuru over mar sfuru kau sanga karwai. Na maka lo loko fa merka malo le ke. E o mai le merka mingi. O le ko kawa maka ko mea. Kawa maka ko fa ngaka. Asia, le ngale pui pea o moanga ngafi. Ngai. Kau e fai kai mi no fa merka malo ye ke o fai kau fai. Kami langi, o foi as fengara kiki. E ma ngai aso la sulko sanga lueng, fai ngofi. O le ala foi ko ia ke, o ngale foi o ia, ke lo le mea. Ama na ole tu fa ke to fa manga lo ngai lo ta mama lo tina, fai ngai. Au e tu fa tali. Langa mana ole tu e sau kai ao, anga o ta pena lo loto mo lo wanga mo le bavenga. Hallelujah. O le ala o mea ngai whai asu le tua i ati oe kaunga whai ngei. Today is you and me. Tomorrow is God. O le whamai leo le. O le whai upuna e. Whai upuna e tolu. Whawhewhea o na tātou sopo ia mea whaingata. Ma tātou sawa vali i manuia o le tua. Whamai le whai upuna e tolu, whamai. Wala tau whai atu fo i le nuu. O whape atu. A o toilo hatu le ato la au. O le whea ngai ngai o valo o tau atua. O ave whai taulanga. O sale vi. O na tu ua le o tau. O le mea na e tau te iai. Mo o tau muri muri atu. Mua. O le simea wha. O le mua le melea. E te taunga ia ki oe le loko a koa. E ke muri ai le tua. Langa o le a whinga kāle o langa. O le a whinga kāle o langa. Ai whamai tu se mai. Whamai nei loa whamai whai atu Joshua. A kou wa ai aku loa i. I le au whai tau langa mana o sale vi. O amo le ato la au. Ko uma mea ngai ko ke whaia. Ai muri. Langa e taimi whai koe le koe e kako ku mea ngā. Ana e lawe kako ki pa o lawa. Te alo taimi to whai atu le tua kako wole le si le vole. Ana lawe le hei, le se kam whai akul me lea. Ai vai nei la i whamai. I e tātou whai, i ate oe le loto atoa. Kako ke muri ai le tua. Ona e vai le mea na whai e le, na whai e Joshua i. Whamai Joshua. A kou wa ai aku i lea. Ato la au. Whamai Joshua, ato vai atu le ato la au. E rei whai Joshua le whanaunga Israelu. A kou vai aku le vai kafe o kafe. Le ai, whamai ato vai atu le ato la au. O ngā kou muli lea. Kei lor, mai kei mingo sau ngai. O le kere o pera wheka pipelo. Kele o kanga kau whase. O la mai kele no kanga kau muli ai. Ai re muli kanga la ina kola au le tua. O se lui kau fo la le mo tatou. Ia tatou muli. Ele tangata ngai ele mamalu le tua. O ngā le ua amaka ngā whinga kāle o langa. Kele ia kanga mai fasele.
Ona folo ai leo kangaka. O rai muli o ngar kangaka. Ai leo muli o ngale mamalu le tua. Ia tātou loto atoa. Ka koke muli. Ile mamalu le tua. Ile atola au. Langa ega ngā kai muli. Pe ana whaingo fia leo langa. Aleluia. E ita ngā tai muli. Ana e solo le lei mea. A e whaitau le tala lea. Ngā muli tangata Israelu. I kai mi whainga kā. I le akola au le tua. I mamalu le tua. Whamai o lai pāre vai. O lai pāre vai. E whamai e sua i lan whanau asal. A kou wa ai aku le akola au. O ngā kou muli lea. A ngofo mo mawhawhau sole. A ngā whapea hau. O ke le vai si akola au. A rau ke vai le mere la muli ai. O ngō tele nā tātou, ka kou ke vai whi tāma whainga tāi o ia ka kou. A kou ke le vai le mamalu le tua. Mera ngā renga ke leo kāka o mai li lunga coronavirus. Ai nana ke vai mera ko kupu. Ai nā kou ke le vai le mamalu le tua. Mwhainga kilingi e ngā mea. O tātou mana o mia le mamalu le tua. Ma tātou mana o mia le muli I tangata. O lai amo le akola au le tua. O lai le mamalu le tua. Hallelujah. Ai vai ak fola se ka fonga nga ka muli ai au whainga o me whapenga. E lo iai le mamalu le tua. Au ki muli ai. Langa e te mi whai wai whi tāma whainga tā leo langa. Ai ka kaua ngai muli. I le tangata ngai le akola au le tua. Amen. Wa ko ki a kous furu ko sanga. O mako muli I le ka mahalo le akola le tua. Mamalu le tua. Me le ufasa mo fonga. Le me ma ka vale vale lea. Ese me pi ai. Aole le maa ole tu mau. Pi ele le lim. Muli I le tangata ngai ai le akola au le tua. Va ai le tangata ngai ai le mamalu le tua. Ona e muli le ai. Ia e loto atoa e te muli I le mamalu le tua. Hallelujah. Lona lua. Fa mai le fai upu na e fai upu e sfuru mal todo. Fa mai a tutu I le vai o yoritana o lo fi vai o fai taulanga. O e ave le atola au I ova le ali o le lalolangi. Ona vai ina ai lea o le vai o yoritana. O le vai e tafe ifo mai lunga. E tu fo I le vai. Peo se mea mapu e pue. Lona lua. Ai mana o te sopo ia. Wa venga o le tua ma mea whainga taha leo langa. Kaunga ia ki ore whakua kua karikongo I le upo le tua. Mua folo le akola au le tua. Ma malu le tua. Longa lua kaunga ia ilo whatua tua. Ekea karitonu ai le upo le tua. Amen. Langa whameritis pa mai. Aku kūloa alo whiwai. Mai atu tūloa alo whamai. Al whisirila. Aku kūloa le au osi taulanga. O pera au whai taulanga. Pere vai. Ere pere vai. Kuku aku vai la osi taulanga vai e kunga. Woi. Yosua. O lea lava kawhele mea. Ala lava ku kui la tau ma fa tua e le upo le tua. Ala lava ka fle vai, a vai menga pusole, o va pesole. Imagine fonga le pa pe o la ku vai me fa finge fonga ko luo lonko luo le fa tau ale a monga la ko le tua. Le fa tau langa. Imagine le fa finge. A vai mai o la ku lonko luo le vai. Ala lava ka fle vai. O lo ino fa pe for finge oi. Po la sanga sala ka ma lo le wale pe le vai. E alu whapenga o koe whai mai sole. Ka lo whai si o kua urualo inga la ka whea kua ila vale vai. Imagine foi la whai ka whainga le nu o Israelu. O lewa ai mai o ile mele ele o osi taulanga. Ai le o pele vai.
Ala lave sa unge ka penga so po ia le vai o le tana. O ngā lenga wha mai le tua. O le kaimi lave kuwai vaela o skaulanga. O le a. Pere vai. Au lere I pere vai. E lunga le ala vale o sitaulanga hoi sole. Yo sues nga e whaalongo e le upo le tua. Pe sa o e lau whaalongo. La. E I taimi tau wai ona e whaalongo le upo le tua. O ngai kango le la. Kusa peke lo vai va venga le tua. O le mea ngaka o le whakuakua. Nga whaina mako po karame long time ago o le series ka o le The Daring Faith. Mea kongua ngaka o le Daring Faith. Ki nganga vai ako le se me o tupu. Ala la vai la. Ki ngā lawa vai aku, alanga fiu e kakalo, anga pongi ma kakalo, e leise me o tupu, ala la vai la. Ki ngā lawa nga whai me kakaka, e, pulahan me se sea le rire o whai wale whai se wawe ngā le atua, ala la vai la. Langa e whai kau tusi le whamai, o le whai upo sfulma le lima, ma le sfulma le ono whamai, ngā pēle vai, Susu e nga whamai ngā pēle vai, e lua sfulu kolu kilomika ngā pēle mai ele vai laua o tua ele maunga vai o. Lua kau, whai kau ele whai upo ngā suma lima ma suma lono. O le ngua kau o atama. O atama la, o le mea kolosi e whanau ngā Israelu ma atama, e lua sfulu kolu kilomika ma mau, pe o le laku ngā Ipswich. O le laku ngā Ipswich, o laua ka ofi ele tua le vai. A le vai le sa vavali ele vaenga ia. O vai ale to toia mai le luas furko le mikanga. O vai ele sa vavali ele vaenga nga. O vai nga. O le luas furko kolu kilomika. La e koia mai kamina ta haufi ele tu le vai. A sa vavali le whanau nga isa la. E runga o le sami le a mose. Whamai nga vavainga ele kuana. Le vai le koko mose. Al closing e o le funu le mera fola ina le tua e ke manga o mia le mamalu le tua e ke le manga o mia ko mo se ke manga o mia le mamalu le tua ola la se va vali e fate la u le sale vi la la o mana to tal tonu mana to tal tonu mana fatu tu le tua e fe ka pele tu le vai o le vala stop le vai o o la ua vai tangata la yo le luas furkolu kilomika ia o vai ko o la dei lo por al mele tupu o fa mata le tua tangata nu ese ile mamalu le tua ele vai ai tangata le tua paula vole mele o la ko la o ma fa tua fa male tu spaia langa fai kau ku ia fa mai ia lua fer kilomita le va o le whae o le osi taulanga, ma le mere i eile whanau ngā Israel. Lua hawhe cubic mita. E iwa se nau mika. O longo inga e iwa malai la kapi, le mamao le mere sa hau ngiungi e koe whanau ngā Israel. Ma le vā ma le mere i la osi taulanga. Kai, e ele taimi e te tuaina o e whaiwhi au, e ele taimi e te tuai, luma o le tua, e aluma o e tau whakokua, e wholo ko kanga ia o e le iwa se rau mika, e winga le vai ei, ana la wholo me kanga ia ki oi. Halleluja. Nga whairinga I whare sa. Wa venga o le kua, e vai rea lua maka kumul mea. Ai whai kau mai skaki whamai, e iwa se loinga, o le vā o le merenga, le vai kawhi, lenga pā. Kasi 1.3 kilometer, le mamao. A le whamai le atua, le whai upasu marko, whamai, ia muli le nua le atua, le lua awhi le vai, ma le ako la aua le kua. O longo winga, o le mamao i o le mena o le oskaulanga. A la lava e o le whakokua, a le wafolo kwa lingu Israel. Lui kau fo mo kakau le kalesia. O le loa, vai le mamalu le atua. Ai follow le mamalu le tua.
Kusa lava po lana mau me wo oile le mbuva le tua le fa se kala fa kula po skolo mai kai mai fa wa hambo la kola au pe lana mau le mele wo follow pe o langa sa vali le lu o Israelu ile va ile matu tu le vai tafe ai sa vali o fai taulanga le taulanga o sa le vi i lunga le vai hallelujah o le lui kau foi le mo ka ko foi au mo kai ola fa pa yeinga la ele kai mi ke la ainga oe i lo fa kokua ai follow ku ka lui va e ku au fika ku e mai e lua fe keeping meters e va se lau mika o longo winga e va mala la kapi o la vala e o la o staulanga ma mo la kola o le la ko lunga le vai o le mea foi le e ka kau foi a kako o nga u ka ko fa e ka ko fa fenga ma ka kai langa ka ko ke le lo le ma fole venga la hamo o la na ve hamo e la ko ala ka nga folo e ka ko langa i lo muli le mamalu le tua ai lo sku i lunga fa tua le ko e muli mai foi ka ya ke o ke lo su e kul mele famile tua o kai mi ka ko le mamalu le ko o la nga lue le ko ke le nga lue ko kongo le kalesia ala nga lue le ko fa fu ele nga lue ko kongo le falsa ala la halu nga le mamalu le tua nga benga a makai va venga ele a makanga kongo le su nga ko benga a makanga mai fa fu famile le tua famile o ka ko me fai kongui che lei io le muovo le tue le muovo i fa quel falsale ai fai kau fa mai e ngomu la sa va vale ala o ngo fa pesole o ke ga kala yo piccolo io a kama ke vai ku ngo woi ka fiola e por ai me ocupo vai cafe awa lelo i lo e la ko o le sa va vali o skaulanga i o le fola sa hungi no le tua e sa va vali le mena fa le no folo ina le tua ora finga kale o langa kai mi le la o tato ora fa el saule antichrist benga coronavirus o le makanga i o me tau ma fai le one way ora kuie o e mai vera ko le veste vine kuie o e al kuinga nga o nga va ko i mer ki apole kong o me la nga ka uai au ke muri ka nga muli ka kala hele mamalu le tu langa pole ale kafe le vai pole ale kafe mai le coronavirus pole ale kafe mai fa fika uli a la veke ku e sa e ke le ka e foi skemi e ka mo su o vai la ke lo skemi la me makuku le ka vai la e lungo le vai are we all right? O le mamalu o le tua. Ma vai lua i le mele. Sa va vali whanaunga Israel. E le iti lei se mea. Whamai leo le tu, sa i le whamai le tu, whamai. E hika ngaka i o lae whakarikali. They've been waiting. Le manui o le tua. Ao le tae ao le nei. Whapa ia o e nei. E ngā lue le tua tae ao le o miracle. Hallelujah. Tā pena nei oe. Lango le a kafe le ritana.
Ai ke mana o mia le mamalu o le atua. Hallelujah. Tupai ma Petra. Se o mai ei. Vaenga lea. Na maa whaile maa quiet time manisa. Ai mai e le atua se upu mo vaenga lea. Se sumaya. Hallelujah. This is how. Hallelujah, Jesus. Whapalangi de upunga whai akule tua ia whapalangi de vaenga de. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. It's been for me a year safo ile English service. We are in a new stage. I ole matatalo, na matatalo a ile for the church. I may ile tua o lua because you are now in a new stage. Ile lua o langa whakerisiano. And I feel like that God is bringing stirring your gifts, Petra, because you were the first that God brought to me, that God is stirring your gift of this prophetic anointing that is on your life. And God is bringing this gift into the forefront, just like Deborah in the Bible, because there are many Deborahs in our church, and you are one of them. And God was wanting to bring you both into this new thing that he is doing. And I seen even Tupai, you've been through a lot of challenges. So many challenges you have been through, so many even temptations that you've been through. But God is proud of you. He is happy with you because you've overcome and because you've been through a lot of character building, because God has been preparing you both for this new stage that you are getting ready to walk in, just like the message today about crossing the River Jordan. You are now at the water and you are going to cross over. You know, Tupai, kami o whamainisa o mawhawhaure mailele tu o kaone koe ka penga tu low ngutu. Maile tu mai oe le leile le anganu. A whamaile tua, le koe kau kua ua la oe ongo le ana nuu. A la whaonga ina le tua lo nutu tu lou. I lana upu. Whamai maai o me te whaia. E te tautala me ele mana me o le mamalu o le tua. Whaatu sa ina le mamafa. Whamai ele mamafa i o mea na ua vatu le tua i ati oe. Kai milangi, I feel like whamai le tua. Kaunga le tua manga nga prune oe whonga ema teu pero te unga la. Ulinga la unga imasi. O pruno e le tua, e la mea nga whatu le tua i ati oe, au e ke whaia le mea nga. E ei mea nga, even kongo le ministry, e mea nga o whatu, ke lopo le mea o watu le tua, pe ingi mea o watu le tua i ati oe. But God's saying to me, there are some things that you do, you need to stop. Ai focus le mea lea. Focus i le tole inga i whapa i ina lo olanga, ko e focus i le mea lea, o na mana o le tua e whao ngā oe i lana upu. Hallelujah. Father, I pray, Lord, to pai ma Petra, Lord, le tua tai aone nei, ta talo i leo wha manu yanga ia te i la ua. I wha peona, saun iu nia i la ua le tua, mo lesi la sanga fau. O kolosi e la ua, kuso lo sopo ia e o lua lesi la sanga. O sopo ia e o lua le vai o yoritana. Le la lua aku i mea na fola inga le tua. Le la lua o le manui o le tua. Whamaina le mai whapaia. Whapaia ma savari, tu ma whatua tua ma savari pea. Hallelujah. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Lesi upuna mai le tua ia tia. I le mea le mamalu le tua ma le tala le ia Joshua. Mai le tua e te talo mo i lātou. E mana o mia se breakthrough. I lata o langa. E mana o mia se breakthrough, e mana o mia se si lasanga fou. Ina ia sopo i ai le vai o yoritana. I mea na fola ina e le tua. Mo oe malu ainga.
Ngai ke I feel like there's a delay. Ele mea ngai delay ele. Ele delay ngai lo langa o e malo ainga. A whapela o e tai hao nei, ke mga o mia le breakthrough le tai hao nei, e te mana o mia le mana o le tua sopo iai o e le siku vai. Lo wanoa le nei. Hallelujah. Pe a whapea ngau e serious lover o le a e muli muli le tua, maro loto atoa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. A whapea e le tai hao le nei. Lo wa vanole nei. Anyone? Si whaila le kalo le breakthrough. Langa le mena mai le tua. Si lunga o tātou au. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Si lunga o tātou au. Hallelujah. Ta mā mātou te talo le nei tai au le tua ta mā. Mātou te fia savavali. Mātou te fia sopo ia le tua. Leisi tu vai. Le mea lo iai le whamanu yanga lo e mai a moi mātou. Ta mai le nei tai au te tatalo le suafo Yesu Keriso. That spirit of breakthrough. In Jesus' name. The spirit of breakthrough right now. In Jesus' name. No more delay. No more delay in Jesus' name. Awane te fatali. Hallelujah. Awane o mātou te fatali le tua le a mātou savavali. Ile mea we folofolo ina mo I mātou. Le manuia o umona e saunia mo I mātou. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Tātou mana o mia le mamalu o le tua. Tātou mana o mia le muli muli. Ma folo le tangata nai ai le mamalu o le atua. Hallelujah. Mana o mia fo i ona whapa ia ina o tātou o langa. Thank you, Jesus. Le tua ta mā mātou te talo le nei tahi au. Mātou te talo ta mā. Ia vele mātou e kalesia o se kalesia e ola whapa ia ina. Whapa ia ina o mātou loto, mo mātou anganga, mo mātou mawhawhau. Hallelujah. O e se ola le angasala le tai au le nei. Mātou te whetu ina. Ele mamalu o Yesu Keriso. Mātou whai atu e aluese. E aluese mai te tono le nā ainga, aluese mai te tono le nā tamā, aluese mai te tono le nā tina, aluese mai te tono le nā uso mana nā tō whine I le tai au le nei. Hallelujah. Mātou mana o mia lo mamalu ta mai le nei tai au. Mātou te talo le tua whamangalo I mātou. Pea mātou savavali ma le angasala I o luma. A ia mātou savavali o tangata e ola whapa ia ina I luma o la ua fio. Hallelujah. Thank you, Jesus.